Ko te nuinga o ngā tauira e haere ana ki ngā kura tuakoka o te motu he Māori. Nō reira kāre e kore e harikoa ana te ngākau i te rongotanga ake kei te whakawhānuihia ake te hōtaka e āwhina ana i ngā tamariki o ngā kura tuakoka ki te piki i ngā taumata o te mātauranga. Ko te ngako o taua hōtaka he whakahonohono i ngā tauira kura tuakoka ki ngā tauira whare wānanga. Ā, nā te angitū o te hōtaka kua whai pūtea anō kia whānui ake te māhorahoratanga o ōna hua. Anei te pūrongo a Peata Melbourne. Atu i te papa tākaro, te rūma ako rānei, kua mana katoa nā mahi a wēnei tauira i ō rātou kaitohutohu. I was thinking about dropping out earlier this year and I was just gonna do like work in a factory where my my dad works. Kotahi tau kua pahure, kua aro te titiro a Tyler ki tētahi mahi hou. I want to be do study arboriculture, be an arborist. Kua pērā hoki a James, nā tōna kaitohutohu ia i manaaki, i ārahi i te tau kua pahure. Ko tōna whāina ināianei, he mahi tauwhiro hapori, he mahi i roto i te ao mātauranga rānei tāna e whai ana. We both share the same passion of helping people and he just just always been there for me. He's more of a brother to me, not a mentor. He mahi taina tuakana te kaupapa. Ka whirihia wētahi tauira nō nā kura tuarua. Mā nā ākona paetahi rātou e ārahi. I know what it feels like to be a little bit lost throughout high school, not knowing quite what you want to do. When you see the changes you make in some of these boys' lives, it's a priceless feeling. And uh, to be a part of that is, you know, it's, it's, it's amazing. Āe mārika, he mīharo. Ko ia ka tukuna he pūtea tautoko e te tuma Vodafone kia horahia nā parirau a tēnei kaupapa ki nā tāone e toru i tua atu i Tāmaki Makaurau. It's really important for us to be able to take this proven model that we have that's Auckland based out to other cities with the aim of reaching out to 1,000 vulnerable children and youth. Ko te nuinga o te huna e noho whakaraerae ana ko nā Māori. Ko rātou hoki te hunga ka tino kitea ake ina kura tūkoka. University was never an option for me um, before the Mates program. It wasn't until afterwards that I realised that you know, uni isn't as scary as I thought it was and there's endless possibilities, eh? Ināianei ka hora wēnā tūmanako ki nā ākona kai ētahi atu tōpito o te motu. Peata Melbourne Te Karere.